Puji hamuma Adonai, bagiton hamuma goang nai, paboton hamu di tonga-tonga ni aka mangso aka pambainan nai. Edehon hamuma ibana, palu hamuma paghinaloan upuji ibana, magnonangi mahamu tagingot tu halongangan akan nabinahay nai sudena. Tunggulhon hamuma goang na badiai, maglas ni rohama aka namangaluli Adonai. Sisiri hamuma Adonai dohot hagogon nai. Toktong malului hamu bohina. Saingot hamuma halongangan akan naung binahenai akatada halongangan naung binahenai dohot uhum akan naruak sian pamanganna. Hamu ale pinopak nisi Abraham na posonai. Hamu ale anak nisi Jakob akan na pinilit nai. Ibana Adonai do repatata sartu liat poktibiot do aka uhumna. Saya magningot do ibana di padan binahenna go di saleleng-lelengna di hata pinatik nai beribu-ribu sudut. Pada naung binahenna tu si Abraham go di uarina tu si Ishak. Jala di hacocok kondoi tu si Jakob pain patik tu si Israel pain padan saleleng-lelengna. Denna do tu hodo leodoku tano Kanaan partalian ni partohapan muna. Uju jolma habilangan dope nasida, otik jala paisolat disi, jala magbukasa nasida sian bangso tu bangso, sian sada harajaon tu bangso na asing, dan di luas iba na halak mangarupan nasida, jala dipisang do akka raja ala nasida. Unang hamu akan nahumiyahi, jala unang sonoi hamu akka panukiraku. Dongi di pasanggo ibana haleon tutanui di ponggohon ma nasa tukot pagbolahan. Di suri ibana sada halak parjolo nasida taga di simasi Joseph gawe hatoban. Di suhuluhon halak ma patnai tu beangan sumuruk bosi do hosanai. Pai majupang tiki hasanggop ni hatana dong diuji pakatayon ni Adonai ibana. Jadi disuruh rajai ma paluau ibana si gom-gom aka bangsa mandokon tanggalon ibana. Di pabakit ma ibana bain iduk ni jabuna dohot si gom-gom sinamotna sudena. Asa tarihot aka idukna gugulomu ni rohana jala dipagbisuhi aka situana. Dongi tolhas ma Israel tu Mesir, gawe paisolat masih Jakob di tanah ni Siham. Dungi kebe situtu ma bangso nai ditopak jala sumbangap doi di bain siat aka alonai di pahosing ma yang gorohana sida makosom bangso nai membain bisuk-bisuk tuaka na posonai. Dungi disuruh masih Musa na posonai si Aaron na pindilit nai di puatu panasina na dua ma di tonga-tonga nasida tada akan na tinonahonna dot aka halongangan di tano ni Siham. Di tongos ibana ma haholowon asa paholopon jadi dang dijual nasida aka hata nai. Di pauba aka batang aik nasida gabe mudar jadi maragian ma deke nasida. Marumang ma aka tohuk siantang do nasida masuk tu bagasan birut ni aka raja nasida. Makuling ma ibana. Jadi Roma aka naning aka rongit di satok pagbolatan nasida. Dan nasida gabia bolas tiba ni bana aka cibuk-cibuk ni api di tanah nasida. Jadi ido mamopoi hau angguk dohot atta jauh nasida. Jadi ditipuluhon aka hau di pagbolatan nasida. Makuling ma ibana. Jadi Roma aka si hapau dohot taponok so habilangan. Jala jadi dijapal masude ikau rata di tano nasida dijamai dohot pagbue ni tano nasida. Dongi diatu ibana ma nasa buha baju di tano nasida patumonaan ni gogo nasida sudena. Dongi di paguang ma nasida mantat perak to sere jaladang adong nagale diaka maga nasidai. Marlas ni roa do misir di nagua gina sida
ai madabu do tu da sida hatta hutun magadopon na sida di paher bang ibana sad obun bayan par lape-lapean dot api pati wot bogin. Mangido na sida jadi di paro ma akalote cala di pamahap na sida manga sagu-sagu sian banua kicang. Ibana manga rigat tondolok batu. Jadi mabawa ka aek akan magdalan di tonga di tano takal-takal songo sungai. Adi kok di bana do hatana da badia itu si Abraham na poso nai. Jadi ibana baru wahon bangso nai mahissa ni roha magalop-olop do akan na pinilit nai. Tunggi dilehon ibana tu nasida akka tano ni pagbegu jalan nasida do tumiana ni ula ni aka bangso asa diradoti akka aturanna cala di parangeon akka patik nai. Haleluya.